Nadolig Llawen, medda Merched y Wawr yn neuadd Clwyd Morgannwg. Dyna lle dwi rwan yn yr adran cynnyrch a Gwaith Llaw. Dwi'n nghwmni un o'r beirniad y fan hyn, Llun o Sioe, o Fedd Gelert. Ac os ga i ddeud, mae beirniadu'r dosbarth yma, sef unrhyw bwdin yn addas ar gyfer Nadolig. Di bod yn gyr pen, swn i'n meddwl. Yndi, o'n i'm yn saff iawn be ni'n chwilio amdano fo, ond wedi pwyso mesur pan da chi'n edrych ar be di ofynion y gystadleuaeth. Unrhyw bwdin addas ar gyfer y Nadolig. Mewn ffordd, mae o reid yr hyddid i chi wneud beth bynnag da chi isio. Does dim rhaid i chi wneud pwdin Nadolig, a mi gewch chi wneud rhywbeth sydd yn cyfleu'r Nadolig. Mae'n ambell un wedi gwneud pwdin Nadolig, yn does? Oes, mae gennych chi bwdin Nadolig yma'n hyn, mae gennych chi 4 pwdin Nadolig, a mae gennych chi amrywiaeth o bwdina Nadolig. A mae bob un o'n nhw pan da chi'n edrych arnyn nhw, maen nhw'n edrych yn drawiadol. Ond wrth gwrs, mae rhaid chi bwyso mesur bob dim, mae rhaid chi bwyso'r blas, gwead, beth sydd ganddo chi, beth da chi'n edrych arno fo ar ddiwrnod y Nadolig pan da chi'n cael y pwdin a'n ganol y bwrdd. Ie, da ni'n chwilio am rhywbeth sydd yn debyg i be mae blas y pwdin dolig yn rhoi i adlewyrchu hwnna, ond yn wahanol, ti'n meddwl? Ie, dwi'n meddwl bod, mae yna ddipyn o bethau. Mae gennych chi gacan man hyn, lle mae gennych chi minsmit yn y canol, so mae'n rhywbeth rhaid gogwydd gwahanol ar ddudan ni bicwel tarts, lle. Ond mae gennych chi amrywiaeth o bwdina yma. Mae yna rei, wrth gwrs, swn i'n hun yn awgrymu bod nhw'n addas ar gyfer te prynhawn Nadoligaidd. O, dwi'n gweld, felly, enghraifft, hwn fan hyn? Ie. Mae blas y cynnyrch yma, mae o'n neis ofnadwy, mae gennych chi'r minsmit, ond ella fyswn i reid hwnna mewn te pnawn dolig o gymharu a cacan gaws ys gennych chi fan hyn. Wel, Nen Davies, da chi wedi rhoi y trydydd iddi hi o gangen bro trwywerin. Do, oedd y blas, mae'r edrychiad y Nadoligaidd, mae gennych chi'r siocled, mae gennych chi'r dynion bach sensir o gwmpas y gacan, mae gennych chi'r blas Nadoligaidd na, o'n i'n chwilio amdano fo yn dod allan o honna. Ella bod angen dipyn bach o'r gwaelod yn dewach, ond fel arall mi oedd hi'n fendigedig. Wedi plesio felly. Oedd. Wedyn yn ail, wel, pwdin dolig ydy hwnna? Pwdin dolig wahanol, fel ydych chi'n gallu gweld, ar dop y pwdin dolig sydd yn glyfar ofnadwy, mae gennych chi siocled, a be o'n i licio am hwn, oedd o'n wahanol, a mae gennych chi'r celyn ar y top, hefyd wedi cael ei wneud o siocled, a mi oedd blas y pwdin yma o gymharu ar pwdinau eraill yn rhaid rhywbeth ychwanegol. A pwdin dolig arferol, mae'n edrych yn oleiach pwdin, dydy? Yndi, ond mae'n dibynnu'n union beth ydych chi chwilio amdano fo, dydy. Mi fedrwch chi gael pwdin sydd yn dywyll, neu mae gennych chi amrywiol, ond o'n i'n licio blas hwnna, a hefyd bod gennych chi'r siocled, a mi oedd gennych chi'r siocled yn ychwanegu at blas y cynnwys. A Morwenna, Morwenna, Lansley, Cangen, y bermo o'r cylch yn fudigol, neu'n ail yn fanna. Dyma ni'n dod at y... Waw. Mae hwnna'n pictiwr go iawn, dydy? O'r munud nes i ddod yma, nes i edrych ar y pwdin yma, a mi oedd o'n hynod drawiadol, fel ydych chi'n gallu gweld. Mae gennych chi'r heina gwahanol, ydych chi'n edrych eich hwmpas i, jyst na bysach chi'n deud bod bob un haen yn mesur yr un fath. A mi oedd i blas i, mi oedd y cyfuniad o'r siocled ganache calad ar y top, i'r gwead meddalach, a wedyn yr crunch, fysach chi ddeud ar y gwylod, a mae gennych chi'r cyfuniad yna mynd efo'i gilydd, a dyna pam bod y gacan neu'r pwdin yma wedi cael y wobr gyntaf. Nen Davies, Cangen bro trwywerin felly. Da chi wedi cael diwrnod da, swn i'n dweud, do? Do, wedi mwynhau'n hyn, cofiwch. Do, mwynhau'n ofnadwy. Mae yna ddywediad gormod o bwdin. Wel, da chi'n rhoi fynd o yma. Ond na, cystadleuaeth ddifyr ynddo? Arbennig iawn, o'n 19 yn cystadlu. A hefyd, rhywbeth i ni weld a rhoi syniadau i ni ar gyfer dolig hwnnw, ynddo? Os da chi eisiau newid o'r pwdin traddodiadol, mae gennych chi gacan gaws, mae gennych chi bob math amrywiaeth. Wel, Dolig Llawen. Ac i chi diolch am y sgwrs. Diolch.